Tuni nikho a hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni a hi kahin seidoh ding thu hi mi ijat ham khat a dinga ngainom lou le ajah nom lou jong i um maithei u ahi. Hijeh jeh hin nommo ina sah lou diuvin Pakai minin kahin tem masan ahi. Ajeh chu kei jong ni 40 sung an ngol a kisunem a Pathen koma katao jing laija Pathen in seidoh dinga topic 30, 40 eipeh ho lah a hi, hiche thu jong hi Pathen in nasatah a conviction eipeh a, seidoh tei dinga Pathen in eihoulimpina ahi jeh a chu kahin seidoh got ahin ahi. Tunia phat chomcha ina kihoulim khomna diuva kahin seidoh nom chu ahile, minu mipa kachan khompi ho, kanam sunga kanam mite, minu mipa kachan khompi ho in sum baisa kiti le sum thenglou, itha a ilodoh lou sum kiti in ichate ho le inchen sempou hite. Patna bei hiding ahi ti topic mangcha ahi. Phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Pathen in Adam koma ana thupehna chu, nangman ulsa longa na natoh a neh nakihol ding ahi, atin ahi. Thuchih bung 15, chang 27 na hitin aseijin ahi. Mi koi hile lamdih louva phatchomna hol chun a insung dingin lunggimna aboldoh jin, hijeh chun koi hile nehguh deilou chu iti jongle kihinso tei ding ahi. Alam louva phatchomna hol ho chun a insung mite a dingin lunggimna, lungkhamna, kana nisona asosah ji e. Nehguh deilou ho vang chu kihinso tei ding ahi tin Pathen thun aseijin ahi. Hiche jeh hin tuni in minu mipa kachan khompi hon sum baisa, ahilouleh sum thenglou, neh le chah thenglou a sum kimu in nachate, kachate le inchen sempou hite. Tua nangma mitvet a lolhing tah nahi maithei ahi, building thupipi a nachen maithei ahi, nachate jong school hoi penpen nakaisah maithei ahi. Ahilouva hile nomtah a hinkho naman maithei, nadeidei nanei a, nadudu nanei a, car hoi tahtah nanei a, in mun len tahtah nanei maithei ahi. Ahinla tunia sum baisa, nathakang a nalodoh lou kiti sum, ahilouleh sum thenglou, sum aphalouva namu kiti mong mong sum a chu nachate nasem a, inchen nasem a ahile, tuin nangma khang in apha lheh lheh um jongle, nikhat tengle nachate khang ham, natute khang ham kahepoi, Pathen in hitobang lamdih louva kimu nei le gou, sum le pai chu iti jongle insunga dinga damna asosah theilou ding, nachate natute a dinga jong damna aso lou ding, phattheiboh channa asosah lou hel ding ahi ti hi Pakai mina kaseidoh nom ahin ahi. Ajeh chu Bible in jong hitin aseijin ahi. Psalm 37 na in jong, chang 25 hin, keima kachapan laiya pat tu ka upat gei hin, midih donlouva akikoi lam kamupon, achate khutdoh a apan lam kamupoi, atin ahi. Midih kiti chu Pathen in achate ho khutdoh a akoi ngaipoi, atin ahi. Hilanga jong ivet kit a ahile, Psalms 128 a jong, Pakai ginga adanthu chengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhut sot natoh ga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding, na insunga najinu jong lengpi ga phatah bang ding, nabukong dohkhang kimvel a nachate olive thing batlha bang diu ahi. Hiche chu Pathen lungtoh, midih ho, nehguh chahguh nelou ho, ahilouleh sum baisa a kisaboi lou ho, sum thenglouva kisaboi lou ho a dinga Pathen in athutep ahi. Hijeh hin minu mipa te hon tuni in inam sung u ivet na ahile, sum gang, neh le chah gang, Jesu Christa jong Satan in alhep pat teng a amasapen chu song chu changlhah sosah ding hilou ham. Song changlhah sosah ding kiti chu sum gang, neh le chah holna a gang ahi. Hijeh a chu Jesu Christan mihem changlhah jenga hinglou ding ahi, Pathen kamsung soh thu a bou hing ding ahi ana ti hilou ham. Tunin minu mipa nahi a, naneh le chah holna thenglou ahi a, sum baisa a nachate navah ahi a, sum thenglou, neh guh chah guh a nachate navah a, inchen chen nasem ahile, nomtah datah, nanga nasunga jong peace of mind nanei lou ding, lungkimna, satisfaction nanei thei lou ding, khonung chan geiya nachate a dinga jong phattheiboh channa hung hilou hel ding ahi ti hi Pathen in eihoulimpina ahi jeh a chu kahin seidoh ahin. Tuni hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in kitah tah a ama ginkhencha hinkho iman uva ahile, iti jongle donlouva ikoi lou diu ahi. Hijeh hin nu le pa te ho, khonunga ichate, eiho tha hin khel ding, generation after generation hon eihin vetton theina diuvin, phattheiboh achan theina diuvin, Pathen a kona hamphatna vangphat achan theina diuvin, sum thengtah in ithan ilodoh kalval in, ipi ham, government napeh kalval in, nathan alodoh kalval in, sum dang ho ngaicha hih in, velal hih in. Ahilouleh sum baisa kiti, sum thenglou kitin, inchen le ichate sempou hite ti hi, achaina dinga Pakai mina kahin tepna nom u ahi e. Pathen in ibonchan phatthei eiboh tan, kakipah e. Amen.